Видза оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Зоя Васильевна Остапова, педагогика кандидат, телевидение да радиоын челядьлы передачаяс вӧчысь. Но вот, бур рыт, Зоя Васильевна. Бур рыт, Александр, да став телевизор видзӧдысьяслы тшӧтш бур рыт. Тӧрыт интернетын мыччысис юӧр, мый тэ и тэнад ёртъяс мӧдінныд Куратоваӧ. Но, да, но-ка вай висьталышт сы йылысь, мыйла тэ сэтчӧ ветлінныд. Да, ми тӧрыт зэв ыджыд творческӧй группаӧн, йӧз котырӧн ветлім Сыктыв районса Кебра сиктӧ и нуӧдім сэні челядьлы гаж, коді шусьӧ «Чолӧм, дзолюкъяс». Тайӧ гажыс миян важысянь нуӧдсьӧ быд районын. И 14-ӧд во нин сійӧ нуӧдсьӧ. 1999-ӧд восянь медводдза гажыс вӧлі Кожмудорын и Усть-Вым, Емдін районса сиктын. И миян вот босьтӧма сэтшӧм мог, медым эськӧ вот тайӧ гажнас ветлыны быд районӧ, республикаса быд районӧ. А медшӧр могыс гажыслӧн, медым эськӧ котыртны челядьӧс миян коми передачаяс дорӧ, гӧгӧр, «Чолӧм, дзолюк» телепередача. Мед видзӧдасны. Да, мед видзӧдасны, мед тӧдасны, да «Дзолюк» радиопередача дорӧ мед вӧлі интересыс. И локтісны челядь дорӧ тайӧ гаж дырйиыс тайӧ передачаса геройяс, персонажъяс. Быдӧнлы тӧдса да радейтана Кикуруллю, Понпи Ваткыль, Ваткыль Понпи, да «Дзолюк» радиопередачаса персонаж Юмпель. И вот тайӧ гаж дырйиыс челядьлы позис накӧд вочаасьны, гажӧдчыны ӧтув. И дерт жӧ, ми зэв кыпыда паныдалім воӧм гожӧм. Бур. Кытчӧ мунам, сэні гаж. Но вот ӧні неыджыд юкӧн петкӧдлам, кыдзи Куратоваын сэні ставыс вӧлі. Видзӧдлам. Ну вот, Куратоваын гаж удайтчис, позьӧ шуны, да? Но миян быд гаж век на артмывліс. Сы вӧсна мый челядь вывті окотапырысь аддзысьӧны вот миян геройяскӧд. Зэв налы нимкодь, кор на дорӧ локтӧны йӧз, кодъяс кӧсйӧны, медым налӧн эськӧ вӧлі кутшӧмкӧ кыпыд настроение. Гӧгӧрвоана, мый сиктса челядьлӧн абу ёна уна позянлун кытчӧкӧ ветлыны, кутшӧмкӧ театрӧ, оз ёна волывлыны на дорӧ артистъяс. А тайӧ миян гажыс нуӧдсьӧ збыль зэв сэтшӧм уджсӧ кужны да вермыны вермысь йӧзӧн. Шуам, миян Кикуруллюсӧ ворсӧ миян драматеатрса артистка Анна Сафронова, сійӧ ӧні миян Коми Республикаса заслуженнӧй артистка. Ваткыльӧс миян ворсӧ быдӧнлы тӧдса и радейтана Вера Пивкина, сійӧ уджалӧ Тӧдам. «Юрган». Мыйкӧ. Да. И Юмпельӧс ворсӧ, дерт, Вера Александровна Муравьёва, сійӧ миян лабораторияса научнӧй сотрудник, и сійӧ важысянь нин лӧсьӧдӧ «Дзолюк» радиопередача. Но и нӧшта миянкӧд волісны Одыб сиктса Геннадий Иванычлӧн быдтасъяс, и ачыс Геннадий Иваныч, сійӧ быдӧнлы быттьӧ козин, сы вӧсна мый сылысь сьыланкывъяс сьылӧны да радейтӧны быд миян пельӧсын, быд детсадйын челядь. И дерт жӧ, аддзысьлынысӧ вӧлі вывті, кыдз шуасны, зэв долыд быдӧнкӧд. Но бур. Ну вот, тэ шуан, мый ті быдлаӧ ветлӧдланныд. Ӧні ми нӧшта видзӧдлам, мый Нившераын. Кутан ставныд! Кывзӧ «Дзолюк» радиопередача. И видзӧдӧй «Чолӧм, дзолюк» телепередача. Нившера сійӧ, буракӧ, буретш Геннадий Ивановичлӧн родинаыс, да, кыдз сійӧ уджалӧ? Ну да. И олӧ. Чужис и олӧ, и уджалӧ. И дерт жӧ, нимӧдӧ Одыб сиктсӧ. А кутшӧм ногӧн тэ бӧръян, кытчӧ мунны тайӧ гажнас? Но тайӧ гажыслӧн историяыс зэв аслыспӧлӧс. Медводз, дерт, чужисны миян телепередача да радиопередача. Лоисны миян вот сэтшӧм уна пӧлӧс передачалӧн, шуам, петасъяс. Но и вот миян водзын сувтіс мӧвп, кыдз эськӧ вот паськӧдны тайӧ передачасӧ республика пасьтала, медым тӧдісны челядьыс миянлысь персонажъяссӧ, медым видзӧдісны, медым матыстчисны коми кыв дорӧ. Сы вӧсна медшӧр могыс тайӧ праздникыслӧн, тайӧ гажыслӧн, дерт жӧ, коми кыв нимӧдӧм да паськӧдӧм. Петкӧдлыны, мый и коми кыв отсӧгӧн позьӧ вывті бура гажӧдчыны, и некыдзи он вермы, шуам, бокӧ кольны ни ворсӧмысь, ни сьылӧмысь, ни кывбуръясысь. Да, да, да. Вот. И вот медбӧръя гажыс, медводдза гажыс миян вӧлі Емдінын, Кожмудорын, и сэтчӧ тайӧ гаж вылас ми век чукӧртам не сӧмын ӧти сиктса челядьӧс, но матігӧгӧрсаясӧс. Шуам, чукӧртчывлӧны нёльӧ, витӧ, квайтӧ, сизимӧ и кӧкъямысӧ, и ӧкмыс детсадса челядь ӧти местаӧ, и дерт жӧ, татшӧмыс налӧн оз овлывлы, сы вӧсна мый ӧдвакӧ коркӧ найӧ ӧта-мӧд дорас ветлывлӧны, медым вот кутшӧмкӧ ногӧн ассьыныс талантсӧ петкӧдлыны, да вот. А вот тайӧ гажыс найӧс ӧтувтіс, ӧтувтіс коми кыв отсӧгӧн, и ӧтувтісны миян вот радио-телепередачаса персонажъяс. Ёртасьӧмыс накӧд, дерт жӧ, водзӧ вылӧ, кыпӧдӧ налысь интерес и миян передачаяс дорӧ, а передачаяс сетӧ позянлун налы коми кыв отсӧгӧн сӧвмыны. Сӧвмыны. Да, видзӧдлы, но, вежӧрсӧ, да, сӧвмыны. Тэ сӧвмӧдан челядьсӧ не сӧмын передачаясӧн, не сӧмын татшӧм аддзысьлӧмъясӧн, дерт. Это кутшӧм, позьӧ шуны, мый комплекс, да, мый тэ вӧчан. Ну, тіян жӧ лаборатория, ну, да, и кӧні ті буретш дасьтанныд методикаяс, код серти велӧдӧны челядьсӧ, да, детсадъясын. Но и ті гижан методичкаяс, да, сійӧ отсалан садикъяслы сӧвмӧдны, да, нӧшта вӧчанныд передачаяс, да, да, быд сикас, но, татшӧм уна сикаса удж. Ну да. Да, вот да, тэ зэв стӧча пасйин, Александр, сійӧ, мый збыль вылӧ кӧ, вот, и гажыс, и радиопередачаыс, и телепередачаыс, и ӧтарӧ кӧ, ӧти ногӧн кӧ шуны, миян уджлы быттьӧ сійӧ абу быттьӧ коланатор. Абу быттьӧ коланатор. Ми тайӧ нырвизь вылас петім, медым эськӧ миянлысь вӧчӧмторсӧ пыртны челядь олӧмӧ. Медым не сетны, шуам, кагульничалы либӧ воспитательлы киас, вот тэныд татшӧм уджтас, татшӧм тэныд книга, татшӧм, шуам, тэныд кутшӧмкӧ методичка, кыдз ті шуанныд, а мед, да, и да, и уджав, кыдзи кӧсъян. Сы вӧсна мый оз ёна, гашкӧ, мукӧдыслӧн, этійӧн, ну, гӧгӧрвоӧмыс тырмы быд боксянь бура сійӧс пӧртны олӧмӧ. А миян мӧвпыс вӧлі вот тайӧ гажъяс отсӧгӧн, телерадиопередача отсӧгӧн петкӧдлыны кутшӧмкӧ образец сяма, кыдзи позьӧ челядьыскӧд уджавны, кутшӧм ногӧн накӧд позьӧ варовитны, сёрнитны, кыпӧдны налысь ловшысӧ, и дерт жӧ, медым эськӧ вот коми кывйыс сетіс позянлун сӧвмӧдны челядьыслысь и вежӧрсӧ, и воображение, и сідз водзӧ, быд боксянь найӧс сӧвмӧдны. И вот артмис сідз збыль, мый вот, мый миян уджын тайӧ сэтшӧм аслыспӧлӧс система. Бур. Но ӧти ногӧн кӧ ми гӧгӧрвоам нин, мыйын ті ноксянныд и мыйла ті ветланныд сиктъясӧ и кутшӧм гаж ті вӧчанныд. Но а кӧсъя шуны аттьӧ, мый татчӧ волін, и нӧшта кӧсъя шуны, мед водзӧ тіянӧс виччысьӧны сиктъясын, мед водзӧ на сӧвмӧдӧны йӧзсӧ коми кыв вылын, кыдз шуасны, да, мед коми кывйӧ сӧвмас и миян коми йӧзыс сӧвмӧны. Ме кӧсъя аттьӧавны «Юрган» телевидениеса уджалысьясӧс, Коми гор радиоса уджалысьясӧс, мый найӧ отсалӧны, мый ті и став тайӧ йӧзыс отсалӧны миян уджын. Сы вӧсна мый ӧтувъя уджӧн ми сӧмын вермам кыдзкӧ паськӧдны коми кывсӧ и челядьӧс, дерт, миян коми челядьӧс, дзолюкъясӧс быдтыны, сӧвмӧдны. Аттьӧ. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя ме шуны, мый талун миян студияын вӧлі Зоя Васильевна Сапова, педагогика кандидат и телевидениеӧн да радиоӧн передачаяс вӧчысь. Став бурсӧ. Став бурсӧ, аттьӧ. Ой, кытчӧ нӧ ме вои? Лавкаын вӧлі. Юмпель, тэ! Ме, ме. А мый тэ тані вӧчан? Гажӧдчанін корся. Зэв бур, зэв бур, сідзкӧ заводитам гаж.